Seduluran antuk ngaturang puja pangastuti pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih kaping ajeng, pat ten iwang titiang matur, punika sampun kasumangguman sapanundikan iraga sareng sami jagi pacang nyigiang kapitresnanipun sareng kalih. Titiang aturang suksmaning manah. Nah, duaning puniki pamargi jagi pacang malih bos-bos jagi kalanturang puniki. Puniki sang kalih mangda gelis puput. Nah, jagi tarsang dumun puniki, mangda macihna puniki pianak titiang puniki nuénang déwék ipuné, anggan ipuné puniki Kadék. Mangda macihna mangkin kacingak mangkin ring prajuru kalih, ring prajuru kapurusa lan pradana. Né wau sampun piragi titiang bebaosan ngawit tanggal 24, kocap sampun wénten bebaosan madarma suaka sampun mamargi. Ring rahinané mangkin, nah, tukar cincin sampun mamargi. Pun becik pisan niki. Ban cincin, mategul dék tresnan, dék mategul kan raris ban cincin. Ini pang sing kan dikeles, kan. Ganti, ganti.